Audio penonton yang kami hormati sekalian, selamat kembali bersama kami dalam rancangan Rampai Pagi. Seperti yang kita janjikan, pagi ini tibalah masanya untuk kita bawakan kepada Auda segmen Bisai Tahtu untuk edisinya pagi Selasa ini bersama dengan narasumber kita Yang Mulia Tuan Rusli Bujang, merupakan seorang kaunselor profesional bersama kita. Assalamualaikum Tuan Rusli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pagi ini, sihat ya? Sehat-sehat. Alhamdulillah, gembira rasanya dapat bersama dengan Yang Mulia Tuan Rusli di Betul. tahun baru Baru. 2026 masih ini. Belum terlambat rasanya untuk kita ucapkan selamat tahun baru untuk Tuan Rusli. Alhamdulillah, masih selamat tahun baru kembalilah kepada dan sajalah. Masya Allah ya. Jadi ini adalah merupakan pertemuan pertama kita ini Tuan Rusli ya. Betul, untuk tahun 26. Untuk tahun 2026 Ya, ini. betul. Apa yang istimewa untuk tahun 2026 ini? Tuan Rusli? Alhamdulillah, insyaAllah akan dikongsikan selepas ini. Selepas ini nanti insyaAllah ya. Baik, tajuk yang akan kita ni ketengahkan untuk hari ini Nisa, menarik sekali untuk kita kupas dengan lebih dalam lagi. Ya. Mengapa kita bertindak begitu? Betul. Mengapa sebenarnya kita bertindak begitu? Temanya pada hari ini Tuan ingin kita tanyakan ni sebetulnya apakah sebenarnya yang terjadi dalam tahun ini dan apakah kena mengena dengan topiknya mengapa kita bertindak selama ini seperti ini Tuan. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Oli dan Nisa lah. Sebenarnya tajukannya masih ada kaitan dengan menyambut tahun baru ni juga lah. Masih ada kaitan lah. Dan tapi sebelum itu saya ingin itulah macam mengimbau sedikit pejam celik rupanya ini sudah masuk ke tahun ke-6 lah insyaAllah. Saya bersama dalam Rampai Pagi. Bermula sejak 2020. Betul. Masa COVID. sebelum COVID. Lepas tu masa COVID pun masih kalau pasal pakai mask online saja daripada office. Dan sepanjang tempoh itu 115 episod semuanya sudah dikongsikan. Dan bila saya merujukkan macam-macam di kalau mungkin ada rasa hati jo mau di compile lah jadi sebuah buku lah insyaallah. Sayang bahan-bahan itu lah mungkin dapat jadi bahan bacaan dan datunya dah habis setakat di sinilah. So jadi pada tahun ini tema tu saya ingin walaupun sebanyak 115 episod itu saya mengupas isu-isu semasa itu secara umum. Jadi mulai pada tahun ini saya ingin mungkin lebih fokus zoom in kepada bidang kaunseling itu sendiri. Saya ingin mengongsikan kemahirannya, teori-teori di sebalik itu. Dan mudah-mudahan dengan cara itu dalam masa yang sangat singkat ini, mungkin para penonton di rumah itu mungkin dapat mengambil cilik akal yang berguna, yang bermanfaat untuk mungkin dapat digunakan dalam bidang masing-masing. So jadi pada tahun ini insyaAllah yang istimewanya itu saya akan lebih tertumpu kepada bidang kaunseling itu sendiri, kemahirannya, ilmu pengetahuan-pengetahuannya dan kompetensinya dan sebagainya lah. Dan saya mulakan dengan tajukan inilah macam mengapa serta bertindak seperti itu. Suatunya mengapanya dan nanti ada kaitannya dengan tahun baru inilah. Jadi kalau of course lah sebagai kaunselor kan bila klien itu datang, of course lah klien yang datang ini selalunya yang membawakan ada isu yang dibawakannya. Jadi dalam counseling kita mengelak untuk daripada menyebut masalah itu. Sebab bila macam apa masalahnya ni Wali? Jadi secara langsung saya sudah melabel Wali itu kau ni orang bermasalah. Tapi kalau bagi perkataan-perkataan yang lebih neutral atau buat perkataan itu lebih neutral juga lah. Artinya ia ada beza bila saya menyebut masalah dengan cabaran. Bila saya sebut cabaran, jadi otak kata itu ini cabaran sesuatu yang perlu saya hadapi. Tapi kalau suatu masalah, ini sesuatu hal yang membebankan. So inilah antara keilmuan dalam bidang kaunseling ini saya rasa kalau saya kongsikan itu insyaAllah mampu memberikan manfaat. Bermula dengan memahami diri. Itu ini dalam bidang kaunseling itu selalunya sebagai kaunselor kan sebelum tadi membantu orang lain itu selalunya kita ini perlu memahami mengapa manusia itu bersikap macam itu. Macam-macam lah caranya untuk memahami Ada melalui ujian-ujian psikologi, ada melalui pemerhatian, cara perbualan kata ni, bahkan melalui bahasa tubuh kata ni. Saya bagi tips macam ni. Kalau orang tu selalunya ceria lah, selalu ceria. Macam mana usul ria mukanya selalunya? Kalau orang ceria selalunya senyumnya lebar, matanya terbuka, tenang, mukanya nampak. Alhamdulillah. Sudah tu membaca. Kalau sudah tadi memahiri benar-benar perkara ni, tadi seolah dapat membaca orang tu seperti macam baca buku sebenarnya. Tidak 100%,
Dan kita ini perlu mengelakkan, jangan kita ini buat tafsir daripada reaksinya tu, tapi sebenarnya lebih baik kita ditanyakan. Cuma ada beberapa tingkah laku, ada apa tu yang boleh kita ni baca sebenarnya. Saya bertanya tadi kan ada 3 hal lah. Kalau orang tu dalam hidupnya ni memang yang selalu gembira, selalunya ada macam kedutan di sini, ni di ujung mata kiri dan kanan tadi ada kedutan. Walaupun indah ia senyum, tapi kedutan itu masih nampak. So artinya orang tu memang selalu tak ceria tu. Tiba-tiba saya ingin berkedut. Jadi janganlah marahlah kalau Kani macam tiba-tiba berkedut. Artinya kita itu orang yang gembira, yang gembira, ceria. selalu gembira. Walaupun kita ini selalu gembira, ada kesan-kesannya tu berkesan. Nah, Nisa tadi menyebut pasal marah kan. Kalau orang marah tu kedutannya selalunya di sebelah tengah-tengah ni sini. Macam kedutannya. Coba periksa dulu. Itu orang selalu marah, mungkin selalu malar tu jadi sehingga meninggalkan bekas atau kedutan di bahagian tengah ni. Kalau orang itu selalu sosial, selalu suka dengan pergaulan ni kan, dia kedutannya itu bahagian atas dahi sini ni. Nah, sebagai kaunselor, kalau saya boleh mengatakan, ni orang ni. Jadi kalau yang jenisnya yang suka marah misalnya, ni pendekatan yang saya gunakan. Kalau di sebelah kiri, ni pendekatannya. Nah, cuma kita ni dah boleh label ke dia. Kenapa ia bertindak mesti balik sebenarnya tajukan tadi. Disebabkan bukan. Itu saja untuk kita ni memahami. Itu di sana kuncinya. Sepertinya bukan hanya kita membantu orang lain, bahkan kalau kita membantu diri kita ni sendiri. Hal yang pertama itu dah untuk kita ni memahami mengapa aku macam ni. Kenapa? So bila kita ni mampu memahami ini, insya-Allah kehidupan kita ni akan dapat membaca kehidupan permasalahan itu dengan lebih berkesan lagi. Artinya segala tingkah laku orang kanak-kanak yang pemarah misalnya kan. Tingkah laku pemarah itu adalah isyarat ada sesuatu yang menyebabkan dia menjadi marah itu. Okey. Kalau misalnya dan apapun tingkah laku yang kita ni tunjukkan itu yang sebenarnya ia bukan satu kelemahan, bahkan selalunya ia membawakan emosi yang indah disedari. Mungkin kesan-kesan trauma dulu masanya lagi dalam apa, dan mungkin saja juga disebabkan oleh keletihan mental, macam kerana bebanan yang dibawakannya sama ini menyebabkan dia seperti keletihan. Jadi itulah secara ringkas kenapa kita ni soalan tajukan ni kenapa bertindak, kenapa tahun lepas ni kita ni sudah merancang macam-macam azam baru tapi tidak juga sampai. Dan tahun lain kita ni merancang lagi. So antara sebabnya tu pertama tu mungkin disebabkan oleh tabiat lama kita ni. Terbawa dengan cara pembawaan kita yang lama, tabiat lama ataupun habit lama. Kemudian yang kedua tu mungkin disebabkan oleh ketanian dan dibesarkan macam tu. Dari damit sudah dibiasakan cara hidup yang santai kah apakah? Tahu contoh apa tu ada jumpa saya anak sekolah ni lah bila ditanyakan kenapa you milih subjek saya macam ataupun CCA apa namanya itu kegiatan luar itu memilih yang senang-senang tu So dah kan pilihannya tu yang mengambil yang senang. Dan satu segi mungkin senang hidupnya, tapi tentu bila ia memilih yang senang itu, bila ada bebanan-bebanan, cabaran-cabaran, dia menjadi sukar. Jadi galakan sebenarnya bila kita diberikan anak itu adalah bukan mencari yang senang, tapi memilih apa yang boleh memberikan cabaran arahnya, boleh mengembangkan ke dia. So jangan dalam hidupan ini jangan milih yang senang. Itu maksudnya kan kalau kita sentiasa memilih yang senang, hidupan ini macam makin payah tu pula. Apabila nanti datang yang susah memang pasti pandai macam mana untuk Indah yang pandai. So bahasa yang mudah itu kan, bila kita ni memilih yang senang, hidup itu macam makin susah. Tapi bila kita ni sengaja menyelami hal-hal yang memberikan kesusahan, kepayahan, kata ni itu akan menjadikan mudah. Hidup kita ni lebih mudah, lebih senang. So macam itu. Kemudian juga kenapa kita ni bertukar itu adalah disebabkan oleh survival mode kita ni. Dan ketika itu juga pasal kadang-kadang kita ni mengambil jalan pintas, jalan mudah untuk kita ni mengharungi kehidupan kita ni. Dan itu sebenarnya indah Datuk. Dari sana ada jalan pintas. Sebab setiap proses setiap hal yang kita lihat itu adalah merupakan satu proses. Dan proses ini membuatkan kita ni menjadi lebih matang. Contoh saja awal pagi ni saya menerima ada teks lah ada begitu anak-anak sekolah ni macam ni ada anak yang membawa petunya cikgunya ni ada membawa buku, terus ada yang anak yang bawa buku ketinggalan. So satu segi kita tengok ni bagus, dibagikan contoh ni anak ni bawa buku ni bagus. Tapi dalam masa yang sama sebenarnya yang inam bawa ni pun bagus juga, ia mempelajari sesuatu. Apa kesan akibat daripada perbuatannya tu yang mungkin jadi jarak kalau aku ni kena ketepikannya pasal dia bawa bukunya. So dia dua-dua anak ni belajar yang membawa buku ni ada pelajarannya dan yang inam bawa ni ada pelajarannya. Yang penting sana anak-anak ni mampu mengambil pengajaran daripada pengalaman itu tadi. So itulah artinya
yang jangan ada bila kita masuki tahun baru 2026 ini, jangan tadi macam kalau tak sebelum ni ada kesampaian, jangan tadi menyalahkan diri kita ni. Yeah. Soalnya saya tadi tu inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra. Setiap kesulitan itu ada kesenangan, dan kesenangan itu ada kesulitan. Ada kebaikannya sebenarnya lah. Jadi instead of bertanya mengapa aku cuma ni ya, aku ni bukan siapa-siapanya. Aku punya apa kalau dulu ada tu kalau darjah 6 saja. Aku ni apa je darjah 6 kenyanya contoh karena sebenarnya indah dari segi psikologi kemampuan kita itu keupayaan kita ni untuk dari segi akademik itu satu hal saja, Pak. Sebenarnya banyak lagi kecerdasan lain, kecerdasan spiritual, kecerdasan sosial dan sebagainya. Betul So bila sekali. kita dikembangkan semua ni, insya-Allah tanya itu akan menjadi lebih baik. So sebagai ringkasan awal daripada mukadimah saya ni kan, suatunya untuk tahun 2026 ni kita ni elakkan daripada fixing. Fixing itu macam meluruskan, mengusai apa bukan itu, tapi sebenarnya lebih kepada untuk memahami diri kita ni, dan insya-Allah daripada sana kita akan menjadi tahu apa yang perlu dilakukan untuk tahun 2026 ini. Betul. Tahun 2026 waktu untuk kita menyelami lubuk paling terdalam lah dalam diri kita ni untuk memahami trigger response atau yang difahami tadi. Mengapa kita ni bertindak sebegini dengan situasi yang begini dan apa dan untuk merefleksi juga kenapa kita bertindak sebegitu dalam setiap sesuatu situasi yang berbeza-beza. Itulah kan kadang-kadang ada azam cita-cita yang dah tercapai di tahun lepas, kita ni kesal dengan diri kita ni ya. Dan kita ni sibuk untuk memperbetulkannya. Walhal apa yang perlu kita dilakukan lagi adalah untuk memahami ini tadi ni Syah ya. Pada pandangan Tuan Rusli sendiri yang telah lama berkecimpung khususnya dalam bidang kaunseling ini, apa sebenarnya yang membentuk tindakan kita ini Tuan Rusli? Adakah emosi, kebiasaan lama, pengalaman hidup atau yang senada dengannya? Ya. Nanti Wali sudah menyebut sebagian itu. Sebenarnya secara ringkas antara faktor-faktor utama itu secara umum itu satu disebabkan oleh emosi, bawaan emosi kita ini sendiri. Yang kedua disebabkan oleh corak lama yang kita ni. Ni andangnya dari dulu ni. yang andang itu. Ada acuannya sebenarnya. Ada acuannya ni. Soalnya dapat diubati. Yang kedua. Yang ketiga itu disebabkan oleh pengalaman kita ni sendirilah. Pengalaman itu mengajar kita ni sama ada untuk maju, kadang-kadang untuk kita ni terus terpihit je, terhimpikan, takut sudah menjadi takut sukan oleh kegagalan yang lalu misalnya. Soalnya antara dan satu lagi yang kurang pentingnya itu naratif, macam cara kita ni menggambarkan siapa kita ni. Macam apa ni. So kalau kita ia negatif, selalunya kecenderungannya tu lebih kepada negatif juga. So saya cuba huraikanlah. Macam dari segi emosi inilah. Sebenarnya kadang-kadang banyak kali emosi itu sebenarnya mendahului logik. Logik kita ni tu ia kalah oleh logik kita. Suatu ada pepatah Melayu ya, kalau terlampau ikut rasa binasa. Ya ikut itulah, kalau takut ikut hati mati. Ikut hati mati. Terlampau takut maut. Semua itu ada kaitan dengan rasa. Bahkan sebenarnya dari segi psikologi pun ada benarnya je tu. Kalau kita terlampau takut kan, seolah ia ada kaitan dengan urat saraf bagian kaki kita ni. Sebab itu dalam mimpi kan, dalam tidur tadi mimpi kan, mimpi hal yang menakutkan tadi seolah dia dapat bergerak dalam mimpi kita ni tu. Sebab ia urat saraf bagian kaki itu terjejas kalau ini perasaan takut sampai macam tu. Sebabnya kalau malam-malam kita ni takut tu kan, jadi sana tu. Sama je kalau marah yang menjelaskan bahagian bahu, marah yang berterusan, sedih yang berterusan bahagian perut. So ia ada kaitan di sana. Okay, jadi ia dalam masa itu ada penyakit mental apa ni. Awal-awal tu bermula sebenarnya penyakit yang berkaitan dengan hati. Jadi bila dia urus dengan baik, insya-Allah akan menjadi lebih baik. So emosi ni tadi antara faktor utamalah kenapa kita ni bertindak macam itulah. Kalau marah katanya itu sebenarnya bila kena marah tanya akan bertahan selalu. Kita mau tapi kalau dilepaskan jadi halanya suatu ada yang viral itu kan tidak dapat mengawal kemarahannya. Boleh jadi hal yang baiklah. Terlalu takut itu kita ni bila kita ni takut sekali kita ni akan mengelak. Orang yang trauma selalunya karena bila pernah trauma misalnya berlaku kemelangan jalan raya di satu tempat, ia akan mengelak tempat itu. Sebab untuk Cuba Sinda berulang lagi. Ataupun ada memori lebat. Ada memori lebat. Sebenarnya dianggap pulang tu. Dianggap pulang tu dari segi, tapi jangan buat secara dengan bantuan profesional. Itu ada conversion disorder namanya, terapi lah. Artinya didedahkan pula dengan apa yang ditakutkannya tu. Yang jadi uri karanya, takutkan lipaskan, dibanyakkan terpulang. Sehingga ada lagi rasa takut itu. Tapi trauma tu macam tu. Bila kita betul berlaku kemelangan satu tempat, dia akan mengelak tempat itu. Sebenarnya bukan elak, tapi dianggap pula itu secara berproses. Okay? Dan yang ketiga, bila kita disedih, kita ini selalunya akan
menarik diri, withdrawal lah, dan lagi berapa kita terbuka lebih padat dalam diri kita sendiri. Dan bila kita rasa gembira tu, tanya akan menjadi lebih terbuka. So ini antara faktor utama dari segi emosi lah. Dari segi faktor tabiat ataupun corak lama, ada yang dipanggilnya learn behavior ataupun atau tingkah laku yang kita dipelajari. Okay? Mungkin ibu bapa kata ni macam mana, orang kampung misalnya. Jadi bila kita ni merhatikan tingkah laku itu akan menjadi terjawab sebahagian daripada diri kita ni. Kalau yang baik normal. Kalau macam atau merokok apa tu hal bagian tu turun ke bawah misalnya disebabkan oleh perbuatan-perbuatan yang diperhatikan. Suatu sebenarnya learn behavior. Dan bayangkan kita memberikan contoh teladan yang baik, itu menjadikan hal yang baik juga. Okay. Dan itulah jadi kalau macam yang tabiat atau habit yang kita pelajari itu termasuk pengalaman-pengalaman yang kita lihat sendiri dan cara kita ni dibesarkan. Suatu anak-anak di kawasan kampung air misalnya mentalitinya lain. Anak-anak yang di sebelah darat lain lagi mentalitinya. Kemahirannya, kepandaiannya pun berbeza. Suatu pengaruh persekitaran itu. Dan juga pengaruh daripada budaya keluarga itu sendiri. Apa culture, kalau culture budaya keluarga itu mementingkan patutnya untuk sentiasa rasa menghormati, misalnya tanya hormat berjalan haluan orang tua, itu akan menjadi mempengaruhi kehidupannya. Kalau indah hormat asam mata juga tu, di luar pun dia berapa menghargai itu. Dan yang faktor seterusnya itu adalah faktor pengalaman. Ini adalah sebabkan oleh macam luka-luka lama, luka-luka psikologi kita tadi apa. Dan itu saya tadi sama dia membuat kita ni bangkit ataupun terpuruk tadi. Bangkit itu kalau kita ni belajar, ini memberikan aku satu pengalaman barunya. Tapi ada setengah orang itu yang menjadi jarat ya. Dia mau lagi kali mungkin perniagaan bidangku ni 10 kali sudah perniagaannya masih jauh gagalnya. Tapi berapa banyak orang yang beratus-ratus kali gagal meneruskan satu. Sebab ada mentalitinya yang berbeza. Itu faktor pengalaman. Dan yang kurang pentingnya adalah faktor naratif diri kita ni. Macam mana kita ni menggambarkan siapa kedepannya, cara kita ni berikan. Kalau kita ni aku ni siapa je, aku ni orang balik sebelah, aku ni apa je sehingga dah jahanam sekolah. Kan so mentalitinya ya seolah macam yang dah banyak mampu dibuatnya mas. Sebenarnya banyak bidang-bidang yang ia boleh mampu berjaya juga sebenarnya. Suatu memberikan pengaruh dan pengaruh itu memberikan tingkah laku. So artinya apa yang berlaku dalam proses yang berlaku dalam fikiran kita itu terjemahannya lahir menjadi sebuah bentuk tingkah laku. So tingkah laku kita ini, ulah kita itulah hasil dari pemikiran kita ini, kepercayaan apa yang kita fikirkan dan kepercayaan tentang diri kita ini sendiri. So itulah antara faktor-faktornya lah kenapa tingkah laku itu sebenarnya adalah refleksi tentang keadaan yang berlaku dalam diri kita ini sendiri. Baik, itu antara faktor-faktor yang telah dikongsikan oleh Tuan Rusli tadi. Dan Nisa percaya juga apabila kita ni cuba untuk memahami diri kita ni, kita pun faham juga kenapa kita melakukan perkara ini sebegini dan itu dan sebegini. Seperti misalnya lah, seperti yang pernah dikongsikan dahulu menerusi personality Myers-Briggs yang telah dikeluarkan. Kalau kita ni tahu diri kita ni, adakah saya seorang introvert atau extrovert itu? Adakah saya jenis seorang yang emosi lebih mengikuti emosi ataupun secara logik gitu. Dan apabila kita ni memahami diri kita ni, insya-Allah kita ni tahu apa yang kita ni ada, apa kekurangan kita ni ataupun apa kelebihan kita ni, dan di sana dapat juga kita ni selusuri dengan lebih baik lagi lah pelbagai macam hal-hal yang berada di sekeliling kita ni juga. Tapi sebenarnya Tuan, ia tergantung dengan pilihan, betul? Yes. Pilihan. Jadi untuk misalnya lah, kita benar-benar ingin melakukan perubahan lah pada tahun ini ya Tuan, ataupun tahun depan. Dan bagaimana kesedaran tentang corak tingkah laku yang telah dinyatakan tadi Tuan boleh membantu kita untuk bertindak dengan lebih baik dan tenang? Alhamdulillah. Kali saya terima kasih kepada Nisa lah. Sampai ya terkadang bila saya membawakan MBTI tu Myers-Briggs Inventory ya masih ingat lagi. Sangat-sangat terkesan lah. Suatunya ada melekat lah. Ilmu pengetahuan itu sampai menurun macam tu. So dan disebut ada jawapannya juga tadi. Sebenarnya bukan itu je, tapi sebenarnya bergantung kepada pilihan. Itu tepat sekali. Sepertinya siapapun kata ni, personality kita ni, jenis personality, jangan ditanya kau ni jenis apa, introvert ke extrovert, apa jenis, bukan itu sebenarnya. Sebenarnya apa yang lebih penting adalah apa tingkah laku, apa action kita ni, apa tindakan. So tindakan itu yang sebenarnya menentukan siapa diri kita ni sebenarnya. So dalam ungkapan pun sama juga macam itu. Orang yang baik itu adalah orang yang orang yang
yang melakukan ada manfaat kepada orang lain. Alladzina yunfikuna fis sarai wad dharra, ada ugamanya itu orang siapa orang baikannya. Ini sebenarnya saya turun kesimpulan belang, tapi since ada sudah dukan saya bawakan si awal orang yang baik katunya. Ini psikologinya lagi tadinya. Sebenarnya dalam Quran sudah awal-awal sudah pada orang yang baik katunya ada 3 saja banyak. Orang yang alladzina yunfikuna fis sarai wad dharra, orang yang memberi manfaat kepada orang lain, yang menolong orang lain baik masa susah pun masa yang sedang. Yang kedua tu orang yang ketiga orang yang bila menurut, kemudian yang kedua tu bila orang yang ketiga ia memaafkan. Sekarang bila kita memaafkan orang ini, cantik, maafkan diri sendiri, maafkan orang lagi. Itu sebenarnya satu hal yang bagus sekali. Dan yang keduanya itu adalah orang yang bila dalam keadaan dia tertekan, kecewa ia mampu mengendalikan emosinya. Sesuatu tadi perbualan kita ni kan, ia lari pada emosi kita ni itu. Emosi ni bila anda terkawal, itu yang kan boleh menjejaskan kehidupan kita ni. Jadi secara ringkaslah kesedaran itu, awareness yang sudah kita ada tentang tuan-tuan ya. Macam mana kita boleh membawa kesedaran yang kita ada itu untuk menjadi lebih berkesan lagi. Pertama tu tadi perlu kenal ada tadi ini saya jawab pasal triggers, apa yang menyebabkan. Bila kita tahu apa triggers, bila tadi orang yang trauma tadi bila tempat ni timbul rasa ketungkalannya tu, ia mengelak di sana. Bila kita tadi triggers satu, misalnya bila kita tadi kena tegur, kita ni suka melenting misalnya. So ada sebabnya tu. Kenapa? Kalau orang yang sudah tenang dengan jiwa, mampu menerima dirinya, ia tak akan mudah macam tu. Macam pun orang mengkritik dirinya, kalau ia berpuas hati, dapat menerima dirinya seadanya. Bila ia tahu. Yang kedua tu, bila jangan kita jangka ekspektasi kita ni tu bah. Bila ekspektasi kita ni lain daripada kesampaian, itu yang boleh menyebabkan ekspektasinya indah realistik. Okey. So kita ni perlu tahu tu. Kemudian yang kedua, triggers yang pertama. Yang kedua tu kita ni perlu tukar soalan lah. Soalan kepada diri kita ni sendiri. Kalau macam daripada kenapa aku macam ni ya? Kenapa kan payah pura? Tapi ubah kepada sebenarnya apa yang sedang aku lalui sebenarnya ada dalam diriku dan apa yang sebenarnya aku perlukan sekarang. Satu ubah soalan itu. Yang ketiga tu mulakan dengan perubahan yang kecil. Saya mulakan dengan satu saja, fokus kepada satu respon, satu habit kecil saja. Sebila kita dapat berikan fokus kepada sana untuk memperbaiki kita ni, insya-Allah tu bawa akan menjadi lebih besar lagi. Baik, alhamdulillah ya. Jadi itulah rumusan dan juga kesimpulan ni Tuan Rusli ya. Untuk tajuk kita pagi ini. Ada lagi yang ingin disampaikan? Saya yang singkat Okey, saya ringkaskan sajalah. Okey, sebagai mesej utama suaranya lah, mesej utama yang ingin saya kenapa saya bertindak macam mana. Yang pertama tu adalah pentingnya untuk kita ni memahami diri kita ni sendiri. So ubah mindset kita ni bukan membetulkan diriku, not fixing, tapi sebenarnya untuk to understand, untuk memahami diri kita ni sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita ni mau mengubah, memperbaiki diri itu tahun 2020 ni bermulakan daripada perubahan yang kecil. Okey, bermula daripada hal yang kecil, insya-Allah itu akan menjadi lebih besar lagi. Dan yang ketiga itu artinya akhir sekali itulah ya tadi bukan untuk silap, bukan untuk menjadi versi yang baru, tapi cukup dengan versi yang lebih sedar saja, lebih baik sedikit daripada yang tahun lepas. Bukan mengubah sepenuhnya daripada yang tahun lepas menjadi superhuman misalnya lah. So akhir sekali itu apapun cerita kita ni pada tahun 20 ya tahun lepas itu, kita ni jangan berhenti untuk belajar yang pertama. Terus ya kita ni memperbaiki diri dan supaya menjadi lebih bererti dalam kehidupan yang manusia. So yang penting ada tu mindset tu, ada keinginan, ada kemahuan, tidak berhenti, mau terus belajar dan terus berkembang, dan insya-Allah dengan macam itu hidup kita ini akan menjadi lebih baik lagi. Masya-Allah. Ribuan terima kasih kita ucapkan buat Yang Mulia Tuan Rusli Bujang ya dengan perkongsian hari ini. Perubahan kecil ya dalam hidup kita ni, mengapa kita ni bertindak begitu, pada kebiasaannya ianya adalah akibat daripada tindak balas emosi kita ni ya. Jadi mudah-mudahan tahun 2026 masih ini kita ni akan lebih memahami siapa diri kita ni, dan insya-Allah dengan kita ni memahami diri kita ni akan dapat membuat perubahan-perubahan yang lebih baik lagi lah ya daripada sebelum-sebelumnya, insya-Allah. Sekali lagi Tuan Rusli, ribuan terima kasih. Mudah-mudahan ada jodoh ke depan ini nanti untuk kita ni bersama lagi dalam perkongsian yang lain pula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.